Hola, espero que estéis bien. En este vídeo quería compartir con vosotros falsetas de granainas que se suelen tocar por si y do. Antes se hacía aquí, ahora se suele hacer aquí. Las falsetas que voy a hacer son de creación propia y están en mi solo de granaina de mi disco Piedra del Lobo. La mayoría de las falsetas de milonga también sirven para granaina, como vimos en el vídeo de la milonga. Bueno, ponemos la cejilla al 1 y empezamos con una falseta. Es como poniendo el sí, pero levantamos el dedo, el índice, y tenemos la primera al aire. Hacemos un arpegio hacia abajo y hacia arriba. Otra vez. Aquí y con la oncena aquí, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, la oncena aquí abajo. Vamos a hacerlo entero. Ya hemos visto este estribillo o entrada al cante, que lo hemos hecho así. Todavía se puede hacer un poquito más elaborado, que sería... Vamos a hacerlo lento. Esto lo puedes hacer aquí o lo puedes hacer aquí. Bueno, también existiría otro estribillo, que podía ser este. Lo mismo hacemos esto con mi menor, lo hacemos con do. (Risa)
¿Esto cómo sería? Este. Bueno, pues ahora vamos a hacer un trocito pequeño que viene muy bien para después de la salida del cante. Y esto sería en el 7. Muy bien, ahora vamos a hacer un trémolo. Empezamos con tercera, segunda, quinta, damos dos notas aquí por cada trémolo. Que en realidad son tres trozos. Los puedes hacer juntos, por separado, o montarlo como quieras. Empezaría así. Thank you.
primer trozo sería aquí, que es como un la menor séptima con novena. Falseta. Yo la hago mucho entre una granaina y otra, entre una letra y otra. Y esta falseta empieza aquí en el 7. Bueno, y esto ha sido todo. Espero que os sirva y hasta la próxima.